Selamat ngalih hari enggau salam Sarawakku Sayang. Geleng aku mai ke kita berita dalam nengeri ti pemadu baru. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Zohari Tun Abang Openg ke mega Presiden Parti Pesaka Bumiputera Bersatu PBB udah ngulu pengawa betemu enggau ketuai parti ti nyukung Perintah Perikatan Nasional PN di Putrajaya. Semua ketuai parti ti datai ngulu nyukung Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin besemaya deka negut ke pemereti enggau kerejasama ungkup penegap politik, pengelantang rayat sereta pengelikun menua. Kelimpah ari Kepala Menteri bisi mega ketuai parti ari Sarawak ke bukai ti datai ngulu pengawa tu. Iya nya Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian SUPP, Datuk Seri Tiong King Sing PDP enggau Tan Sri Datuk Amar Dr. James Jemut Masing PRS. Semua sekula di Sarawak deka dibuka kena 15 Julai 2020. Baka ke dipadah Menteri Kanan Pelajar Dr. Radzi Jidin kemari. Chairman Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS Datuk Amar Douglas Uggah Embas besetuju enggau hari bulan nya. Tu berindik ari pengawa iya ke udah ngelawak sekula sebedau tu, ngayan ke tikas pengasi ke garis lalau sereta standard atur pengawa SOP ke chukup manah. Kita akan mengikut apa yang telah diumumkan kerana kita melihat I've inspected two schools 2 days ago and I can see that the SOP are very well implemented. Panggung wayang di Selampur Sarawak udah dikemendar ke beoperasyen baru. Kala standard atur pengawa SOP ungkup aktiviti panggung wayang ti udah ditetap ke ari Opis Menteri Kaunsil Kandang Menua enggau pengawa berumah Sarawak deka diterit ke tekala nya pia ku Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Ku Uggah ti nyadi Chairman Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS, antara SOP aktiviti di panggung wayang iya nya nentu ke kompeni panggung wayang nya nyendia ke protokol operasyen enggau mantai ke pelin nya ngagai pihak penerit atur setempat PBT ti deka mungkur pengawa penagang penyakit enggau pengawa nyeliah ke pengerekai penyakit nitih ke SOP ti udah ditetap ke. Naka tu aja dulu pengerembai berita dalam negeri. Terima kasih laban seruran begulai enggau kami. Aku Priscilla John ngari ke lansar berita Iban di tvsarawak.com. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.